mudah-mudahan dengan adanya presiden baru ini mudah-mudahan lebih maju lagi, lebih banyak dikenal ke seluruh Indonesia, seluruh dunia. Harusnya harapannya sama seperti harapan 01 dan 03 ialah mendiskualifikasikan pasangan 02, terutama Gibran yang tidak cukup umur sudah bisa dicalonkan. Apa itu? Semua itu adalah karena kekuasaan dari Jokowi. Kita telah dipilih oleh rakyat Indonesia. Mandat rakyat Indonesia adalah di tangan kami. Tapi kami akan menjadi presiden, wakil presiden, pemerintah untuk seluruh rakyat Indonesia. The fact that there are young people who vote for Prabowo, it creates a new phenomenon. There are young people. They are born between 2000s. They are millennial. They read information from the internet. They are digital native, and they don't read deeply about Indonesian history or Indonesian human rights violation in the past. This is at one point as a force for a presidential candidate to give them a huge vote to win the election. Many criticism are based on rumors in the past, but yeah, that's part of democracy. I think my answer is time will tell. Pak Prabowo will prove it, and time will tell. Mengucapkan terima kasih kepada pendukung-pendukung dan pengusung-pengusung. Tenang saja, Pak. Saya sudah ada di sini. Orang tua itu hanya tugas kasih. ความเคลื่อนไหวของโจโควีที่หันมาจับมือกับปราโบโวในการผลักดันกิบรานราคาบูมิงราคาลูกชายวัยไม่ถึง 40 ปี ให้ลงเล่นการเมืองระดับชาติจนก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งรองประธานาธิบดียิ่งสร้างความกังวลเกี่ยวกับการเรืองอำนาจของตระกูลการเมืองปูทางไปสู่การสืบทอดอำนาจจากรุ่นสู่รุ่นความกังวลของประชาชนสะท้อนให้เห็นได้ชัดเจนจากการประท้วงด้านหน้าอาคารรัฐสภาเมื่อเดือนสิงหาคมหลังจากรัฐสภาอินโดนีเซียพยายามผลักดันการปรับแก้กฎหมายเลือกตั้งเพื่อหวังเปลี่ยนแปลงอายุขั้นต่ำของการดำรงตำแหน่งผู้ว่าการเหลือ 30 ปีเอื้อต่อลูกชายคนสุดท้องของโจโควีในการลงชิงตำแหน่งผู้ว่าการกรุงจาการ์ตาในช่วงปลายปีนี้แต่ความโกรธแค้นของประชาชนทำให้รัฐสภาต้องล้มเลิกแผนการดังกล่าวBut people start realize that Jokowi is the one who make the democracy is going backward. This kind of action cannot be applied anymore. Maybe those who are against Pak Jokowi will see it as nepotism, but it can be seen from the other prism as well that it is because Pak Jokowi is very popular. I think Pak Jokowi will step aside. The signs are already there. He helped Pak Prabowo a lot during transition. He will step aside and he will let Gibran to find his own way, his own political way. การเปลี่ยนผ่านทางการเมืองของอินโดนีเซียย่อมส่งแรงกระเพื่อมต่อเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และนำไปสู่คำถามว่าอินโดนีเซียใต้เงาปราโบโวจะมีทิศทางในด้านการต่างประเทศอย่างไรท่ามกลางความขัดแย้งในพื้นที่หลายจุดทั่วโลกทั้งสงครามกาซาสงครามยูเครนการแข่งขันเพื่อชิงความเป็นหนึ่งระหว่างสหรัฐกับจีนและความขัดแย้งในเมียนมาที่ยืดเยื้อมานานกว่า3 ปี Joko Widodo is not a foreign policy president. He is more focused on domestic politics.
In terms of foreign policy, he relied a lot on the Minister of Foreign Affairs, Retno Marsudi, and Minister of Investment and Maritime, Luhut Binsar Panjaitan. But in Prabowo, he will be an outspoken, outstanding foreign policy president because he has concern on foreign policy, international politics, and he's willing to actively engage on many international forums. Thank you for your time. I know that you had a lot of plans, and thank you so much that you found you. Excellency, thank you very much for receiving me. Australian help. We had very important In international politics, Pak Prabowo will keep Indonesia's policy of what we call non-block policy, what we call neutral. We call it bebas and aktif, free and active. ASEAN, of course, is his first priority, not only for economic reason, but also for geopolitical and security reasons, because you know that we have contentious issue in South China Sea. With the Myanmar crisis, we will use ASEAN values and ASEAN principles to deal with it. Of course, we will stick with the non-interference principles, but of course, we have to adjust to the newest values, the newest global values. U.S. and China rivalry is a challenge for every country, I think. I think for Thailand, for Singapore, for Indonesia as well. And how we maintain very good relation with both giants are very challenging. So the U.S. need to have different approach to Indonesia, especially during Prabowo, because the two term of Joko Widodo, he developed closer relation with China than the U.S. And we don't know who will be the future president, but so far we have a very good contact.